Ćao, drugari! Ja sam idejna Milica Pričalica, ali ne zato što previše pričam, nego zato što pričam veoma zanimljive priče. Evo, na primjer, vjerovatno ste čuli za idejne morsovce, čuvare ekologije, zaštitnike morske čistoće. Da, ima ih 7. Danas ću vam govoriti o šarkiju. Šarki je, kao što znate, morski pas. Prava pravcata ajkula. Kada smo se sreli, veoma sam se uplašila kada sam vidjela da ima čak 7 redova zuba. Pomislila sam da će me pojesti, a on mi se u stvari samo osmijehnuo. Šarki je veoma ljubazan i druželjubiv i zamolio me da mu pomognem. On traži svog dječaka ili djevojčicu, a ja mislim da si to upravo ti. Evo sam se zapričala prije nego što sam ti pročitala priču. Šarki, kao i svaka ajkula, ima svog nerazdvojnog prijatelja. Ribicu koja se zove riba pilot. Ove ribice plivaju ulijevo, desno, naprijed, ispred ajkule i pomažu im da nađu hranu. Ali jedino Šarkijeva ribica ima važniju misiju. Ona pomaže Šarkiju da čuva more i otjera svakog ko baci smeće. Tog kobnog dana Šarki je čuo poznat zvuk. Blup. Neko je bacio smeće u more. Znate već da Šarki ima super sluh i da može da čuje i na 500 metara kad neko baci otpad u more. Šarki je dao znak ribici pilotu i oboje su pohitali da što prije pokupe smeće. Ribica je išla prva i vidjela gomilu smeća kako pada i požurila da ga pokupi prije nego što padne na morsko dno. Jer ako padne toliko duboko, ni Šarki ni ona neće moći da ga pokupe i more će biti zagađeno. Toliko je žurila da nije vidjela ribarsku mrežu. Uzalud je Šarki dozivao. Kad ga je čula, bilo je kasno, već se zapetljala. Ali tada je Šarki pojurio i zubima iskidao ribarsku mrežu. I ribica pilot i sve ostale ribice bile su slobodne. Ali smeće je već palo na morsko dno i more je bilo zagađeno. I Šarki i ribica pilot bili su jako tužni. Pogotovo ribica pilot. Tako da je Šarki dao odmor i ostao sam. Zato sad Šarki traži upravo tebe da mu pomogneš jer ne može more da čuva sam. Da te Šarki pronađe i bude tvoj, potrebno je da nazoveš broj koji se nalazi na ekranu i tačno odgovoriš na sljedeće pitanje. Kako se drugačije zovu morski psi? Požuri, Šarki te nestrpljivo čeka.